Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Хицауадӕн саразын цы бантыст, уыдон тыххӕй йӕ пресс-конференцийы радзырдта хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти. Дзурӕм ыл арӕх, фӕлӕ уавӕр нырма нӕ ивы. Кӕд равдисдзысты телеуынады алӕвӕрдтӕ алы хъӕуы дӕр? В течение 4-5 месяцев получится, потому что уже обещают нам цифровые, цифровые передатчики приобрести. Кусын райдыдта Гуфтайы сывӕллӕтты лагерь, улӕфыд дзы 60 сывӕллоны. Я здесь второй раз. Надеюсь, в этот раз будет еще лучше, чем в прошлом. Тренажерон залтӕ ӕмӕ спортивон фӕзуӕттӕ арӕзт цӕуынц республикӕйы алы районты. Фӕсивӕд сӕхӕдӕг дӕр ӕвдисын райдыдтой сӕ хъӕппӕрис ӕмӕ паддзахад дӕр балӕууы сӕ фарсмӕ. Президент Тыбылты Леонид фембӕлд Уодесӕм скъолайы районы фӕсивӕдимӕ. Уыдон райдыдтой тренажерон зал аразын ӕмӕ ӕххуысмӕ бахатыдысты паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ. Президент Тыбылты Леонид бабӕрӕг кодта 12-ӕм скъолайы районы цы спортивон зал арӕзт цӕуы, уый. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ацы районы фӕсивӕды инициативон къорд. Цӕвиттон фӕсивӕд бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын объекты арӕзтадӕн бакӕна финансон ӕххуыс. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй объект арӕзт цӕуы ӕнӕ проектон-сметон документацийӕ. Афтӕмӕй та арӕзтадон куыстытӕ ам райдыдтой мӕйы размӕ. Арӕзтад чи у? Мӕнӕ аразӕм технология соблюдаться кӕны ӕви нӕ соблюдаться кӕны. Сомбон ам чидӕр хъуамӕ архайа, фӕсивӕд хъуамӕ ӕрбацӕуой, заниматься кӕной. Устойчивый ведение, неустойчивый ведение, соответствовать кӕндженис требованиям технологиям и так далее и тому подобное, хъуамӕ зона. Вот Махеран ваша инициатива кӕй приветствую. Фӕлӕ инициатива куы вӕййын пайда, уӕд хъуамӕ властимӕ нӕмӕнгӕй хъуамӕ согласовать кӕна. Горӕты ацы районы ис бирӕ фӕсивӕд ӕмӕ сын ахъаз уыдзӕн, сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм бынат саразын. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, цыфӕнды объектты арӕзтады рӕстӕджы дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фыццаджыдӕр арӕзтады ӕдасдзинад ӕмӕ гъӕд хынцын. Уымӕ гӕсгӕ ӕмгуыст кӕнын хъӕуы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад ӕмӕ горӕты администрациимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг фӕндон бахаста, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа раст план ӕмӕ бавдисой проектон-сметон документаци. Уый алкӕмӕдӕр хауы. Горӕты исты куы аразӕм, уӕд кӕсӕнӕгӕ фыццаг хъуамӕ горӕты администраци хъуамӕ зона, цы нӕ фӕнды саразын, уый. Горӕтӕн ис генеральный план, генеральный планмӕ, уыцы генеральный планы мидӕг арӕзт цы хъуамӕ ссӕуа, уый хъуамӕ алчидӕр зона. Ерын сымах сфӕнд кодтат мӕнӕ ахӕм арӕзтад. Министерство строительства республикӕйы сӕхӕм фӕнды арӕзтад ма уа. Уыцы арӕзтад уыдзӕни ахӕм инвестицион программӕйы мидӕг, ӕви хицӕн адӕймӕгтӕ кӕнӕ группӕ, хицӕн адӕймӕгты группӕ аразы цыдӕры, уымӕ хъуамӕ вӕсӕз дарат. Проект саразын бахӕс кодтой фӕлтӕрд аразӕг Ӕлборты Иналӕн. Проект хъуамӕ бавдыстгонд ӕрцӕуа ног къуыри. Арӕзтады чи кусы, уыцы фӕсивӕд фӕнд кӕнынц спортивон залы тренажерон, боксы ӕмӕ хъӕбысхӕсты залтӕ саразын, афтӕ ма хиноӕн дӕр. Сӕ зӕрды ма ис спортивон залы алыварс территори дӕр хӕрзарӕзт скӕнын. Тедеты Роза, Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президент Тыбылты Леонид арфӕтыл арвыста Венесуэлӕйы президент Николас Мадуромӕ Боливайраг Республикӕ Венесуэлӕйы хӕдбардзинады боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы националон бӕрӕгбон ссис Венесуэлӕйы адӕмы иудзинады символ. Хуссар Ирыстоны адӕм никуы ферох кӕндзысты Венесуэлӕ цы хайбавӕрд бахаста дунейыл Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны хъуыддагмӕ. Ацы бӕрӕгбоны дӕуӕн дӕр ӕмӕ ӕппӕт Венесуэлӕйы адӕмӕн зӕгъын сабырад ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕн. Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд цыд хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доментийы пресс-конференци. Хицауады сӕрдар радзырдта 2016 азы сын саразын цы бантыст, уыдон тыххӕй. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд республикӕйы экономикӕйы размӕцыды фарстытӕм. Фембӕлды райдианы хицауады сӕрдар журналистты базонгӕ кодта инвестицион программӕ реализацигонд куыд цӕуы ӕмӕ 2016 азы фыццаг ӕрдӕджы хицауад цы куысттӕ бакодта, уыдоны фӕстиуджытимӕ. Ӕрдзырдта ӕрӕджы Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнхицауадон къамисы 16-ӕм рабадты фӕстиуджытыл дӕр. У нас есть, вы знаете, инвестиционная программа содействия социально-экономическому развитию нашей республики, которая реализуется в рамках межправительственной комиссии при поддержке и помощи Российской Федерации. Пользуясь случаем, хочу подчеркнуть, что параметры этой помощи, несмотря на ситуацию в самой России, не уменьшены ни на одну копейку. И финансовые объемы, которые были заложены в нашей программе для реализации мероприятий инвестиционной программы, они полностью сохранились. Это еще раз было подчеркнуто и на состоявшемся недавно заседании межправительственной комиссии. Так что у нас есть все основания смотреть с оптимизмом в будущее и работать, работать на благо республики. Хъуылымбегты Доменти банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнады раз цы проблемӕтӕ ис, уыдон иууылдӕр хицауад зоны ӕмӕ скъуыддзаггонд цӕудзысты цадӕггай. Инвестицион программӕйы фӕдыл дзургӕйӕ та банысан кодта, зӕгъгӕ, уый реализацигонд цӕуы Уӕрӕсейы ӕххуысӕй. Фӕстаг цалдӕр боны цы тӕрккъӕвдатӕ уары, уыдон стыр зиан бакодтой цалдӕр хӕдзарӕн. Хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ ныридӕгӕн проблемӕтӕ иуварсгонд цӕуынц. Пока, может быть, не полную информацию мы получили, но то, что мы получили, это, значит, пострадала крыша пятиэтажного дома в конце улицы Октябрьской. Городская администрация своими силами принимает уже меры и готовится к тому, чтобы устранить там повреждения, которые нанесены кровле этого дома. И, безусловно, правительством республики соответствующие средства им будут выделены. Сегодня же, буквально вот перед отъездом сюда, я получил обращение главы администрации Цхинвальского района в селе Гуджабар. Три дома пострадали тоже, где живут, как видно из письма главы администрации, по две семьи, маленькие дети в семьях. Безусловно, мы им посильную помощь окажем, чтобы семьи и дома в первую очередь оказались под кровлей вновь. Актуалон фарст у экономикӕйы фадыджы райрӕзт. Ӕнӕ уымӕй дзурӕн нӕй фидӕны райрӕзтыл. Сӕудӕджерады райрӕзт та у бюджетмӕ ӕфтиӕгтӕ, фиддонтӕ ӕмӕ кусӕгон бынӕттӕ. 2 000 азы хӕсты фӕстӕ нӕ республикӕ ссис хӕдбар паддзахад ӕмӕ фӕбӕрӕг хӕст кӕй фӕцис ӕмӕ куыстуӕтты сӕндидзын кӕнын кӕй хъӕуы. Республикӕйы къухдариуӕгад бафӕлвӕрдта, цӕмӕй баххуыс кӕна сӕрмагонд куыстуӕттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн, фӕлӕ уымӕн ницы фӕстиуджытӕ уыд. Много говорили о том, чтобы приватизировать их, поменять форму собственности, акционировать их, и уже акционеры, чтобы принимали меры по выводу этих предприятий из той ситуации, в которой они находятся, определили их дальнейшую судьбу. К сожалению, и к решению этого вопроса мы только-только подходим. Подошли вот сейчас, сейчас, значит, на выходе у нас закон, обновленный по приватизации, со всеми сопутствующими нормативными и подзаконными актами. Ӕцӕгӕйдӕр пайда чи хӕссы, республикӕйы уыцы куыстуӕттӕ сты иугӕйттӕ. Хицауады разлӕууӕг хӕс у бӕлвырд. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ архайдзысты республикӕйы сӕудӕджерад сӕндидзын кӕныны фӕдыл. Некоторые предприятия и в сегодняшних условиях могли бы более эффективно работать. Вот мы сейчас создали в правительстве в начале, в марте месяце мы создали рабочую группу по анализу деятельности всех государственных унитарных предприятий. То есть мы берем полностью и анализируем вот состояние дел на предприятии, да, начиная с того, сколько там работает, что они сегодня выпускают, какие они долги имеют и что они собираются дальше делать. К сожалению, большинство предприятий ждет, когда им окажут большую финансовую помощь, и вот они тогда расцветут. Этих денег просто так вот не видя, а как же вы видите развитие предприятия, да? Вот есть руководство предприятия, как вы видите вот, пути выхода? Вот, допустим, даже дали мы вам деньги, и дальше что вы с этими деньгами будете делать? Республикӕйы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц мобилон бастдзинад ӕмӕ интернет зынаргъ кӕй цӕуы фӕдыл. Хуссар Ирыстоны къухдариӕгадӕн бантыст мобилон бастдзинад Остелеком-ы операторимӕ развӕлгъау бадзырд бафыссын бастдзинад ӕмӕ интернеты ӕргътӕ фӕкъаддӕр кӕныны фӕдыл. Ӕргътӕ фӕкъаддӕр уыдзысты ӕввахс 2 мӕйы мидӕг. Было подтверждено, что на 30% где-то, на 30% вот произойдет снижение тарифов. Студенческие они еще вводят, студентам скидки какие-то дополнительные будут делать на основании того списка студентов, которые ректорат будет подавать. И ночной тариф, когда там может быть там с часу до 6 утра интернет бесплатный. Дзырд цыд, йӕ фиддонтӕ афоныл чи нӕ фиды, уыдоны тыххӕй дӕр. Иуӕй-иу адӕймӕгтӕ нымайынц, зӕгъгӕ, хӕсджын не сты, цӕмӕй фидой рухсы аргъ. Уыимӕ иумӕ ма уыдонӕн фӕасламдӕргонд ӕрцыд электроэнергийы аргъ. Афтӕмӕй та республикӕйӕн бахардзгонд электроэнергийы хӕс у стыр. Инвестицион программӕ, кӕцы арӕзт ӕрцыд ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ йӕ фӕлгӕтты арӕзт цӕуынц социалон нысаниуӕджы объекттӕ, йӕ куыст фӕуыдзӕн 2017 азы. Журналисттӕ цымыдис кодтой, зӕгъгӕ ма Уӕрӕсе ӕххуыс кӕндзӕн ацы программӕйы сырӕзтӕн ӕви нӕ. Кӕд ма ӕххуыс кӕндзӕн, уӕд та цахӕм фадгуыты. Договор, он предусматривает, одна из статей договора, в ней записано, может, я дословно сейчас так не скажу, но по сути это будет правильно, что Российская Федерация продолжает оказание помощи Южной Осетии в социально-экономическом развитии. Вот такая приблизительно запись есть в одной из статей. Это означает, что наше взаимодействие и оказание помощи Республике Южная Осетия продолжится. Дзырд ма цыд куыстмызд фӕфылдӕр кӕныныл дӕр. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл куыст цӕуы сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Фарсты фӕдыл уыдонӕн ис сӕхи цӕстӕнгас ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн та йӕхи. Раразмӕгонд ӕрцыдысты хъуыдыйӕдтӕ ӕмӕ дыууӕ позицийы фӕдыл дӕр ныридӕгӕн кусынц. Республикӕйы арӕзтадон куыстыты темтыл дзургӕ хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз сӕ разылӕууӕг хӕстӕ хӕсгонд ӕрцӕудзысты. Уый тыххӕй аразджытӕн арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Арӕх фӕсивӕдӕй фехъусӕн вӕййы, зӕгъгӕ, сӕ бон нӕу иу кӕнӕ иннӕ объектмӕ куыстмӕ бацӕуын. Фӕлӕ республикӕйы къухдариуӕгады ӕмбырдты рӕстӕджы иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рцыд банысангонд, зӕгъгӕ, фӕсивӕды кӕнын хъӕуы арӕзтадон процессмӕ. Одним из вопросов всегда бывает, на котором я акцентирую внимание подрядных организаций, Министерства строительства, это бывает то, чтобы в максимальном количестве наши местные жители привлекались и привлекаются. К сожалению, негде и учиться. Да? Вот научились ребята, спасибо им. Кто-то кафель-класс научился, кто-то с сантехникой научился разбираться, да? Кто-то варить научился. Ну, спасибо им. Но профессионально им негде обучаться, и вы знаете, что в текущем году мы достроим вот учебные мастерские колледжа нашего, да, где будут обучать кафельщиков, и сантехников, и электриков, и сварщиков. И мы какую-то систему подготовки вот рабочих кадров уже получим, и, наверное, после этого их уже охотнее будут брать на работу все. Ис ма ноджыдӕр иу ахсджиаг фарст, кӕцымӕ цымыдис кӕнынц ӕрмӕст журналисттӕ нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы дӕрддзӕф районты цӕрджытӕ дӕр, кӕцытӕм фадат нӕй бынӕттон телеуынынадмӕ кӕсынӕн. Вот здесь проблемы вот именно такого характера, что надо ремонтировать эти системы, и мы сейчас думаем, каким образом это сделать, для того, чтобы привести в какой-то относительный порядок вот эти передающие станции. Вот мы сейчас рассматриваем и взвешиваем, что и сколько им можно выделить, чтобы поддержать опять-таки на каком-то уровне состояние вот этих передающих станций. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Нӕ телеуынадмӕ арӕх хъӕстытӕ ӕрбацӕуы республикӕйы цӕрджытӕй. Проблемӕтӕ у хицӕн районты бынӕттон телеуынад ӕмӕ иуӕй-иу уӕрӕсейаг каналтӕ кӕй не вдисынц, уый. Уавӕр ӕцӕгӕйдӕр у катайаг. Республикӕйы хъӕутӕ бахаудтой информацион блокадӕйы. Комментариты фӕдыл бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитетмӕ бахатгӕйӕ мах развӕлгъау зыдтам дзуаппытӕ. Ифтонгад ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд, нӕй фӕрӕзтӕ нӕдӕр йе сцалцӕг кӕнынӕн, нӕдӕр ног балхӕнынӕн. Афтӕмӕй та уӕрӕсейаг каналтӕ сӕ алӕвӕрдтӕ трансляци кӕныны фӕдыл цы стыр ӕхцайы фӕрӕзтӕ фидынц, уыдон фыст цӕуынц цавӕрдӕр ӕнӕбавналгӕ сӕрмагонд компанийы хыгъдмӕ, кӕцы регистрацигонд у Цӕгат Ирыстоны. Каналтӕ ӕвдисыны хъуыддаг ӕххӕст кӕны республикӕйы бастдзинады комитет. Сӕрмагонд фирмӕ та ницы аразгӕ исы стыр ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕм бавналӕн дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ тӕрхоны хъуыддаг дӕр ныддаргъ цалдӕр азы дӕргъы. Хъуыддаг йӕ бынатӕй не нкъуысы. Бӕлвырддӕр Тедеты Розӕйы ӕрмӕджы. Республикӕйы хъӕутӕй бирӕты бынӕттон телеуынынад кӕй нӕ ӕвдисы, уыцы фарстыл цалфӕнды хатты куы дзурӕм, уӕддӕр, хъыгагӕн, уавӕр хуыздӕрырдӕм нӕ ивы. Ӕрвылбон дӕр нӕ телеуынынадмӕ ӕрбадзурынц дӕсгай цӕрджытӕ, кӕцытӕн информаци райсыны хъуыддаджы иууыл оперативондӕр фӕрӕз у телеуынынад. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ не мбӕстӕгтӕм хӕлд цӕуынц сӕ конституцион бартӕ информаци исыны фӕдыл ӕмӕ алкӕмӕн нӕ бамбарын кӕндзынӕ, телеуынынады сигнал дӕттыны хъуыддаг мах дӕлбар кӕй нӕй. Нӕ куыст ӕрмӕстдӕр у ӕрмӕджытӕ ӕмӕ алӕвӕрдтӕ бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй канал ӕвдиса, уый та хауы бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитетмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ нӕ республикӕйы нырма дӕр кӕй ис ахӕм хъӕутӕ, кӕцыты бынӕттон телеуынынад ӕппындӕр никуы куыста сӕрмагонд вышкӕтӕ ӕмӕ ифтонгады цухдзинады тыххӕй. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты сӕрдар Джиголаты Хасаны ныхӕстӕм гӕсгӕ, сигнал хӕццӕ кӕныны проблемӕ ӕрмӕст ӕвзӕр боныгъӕдты фӕстиуӕгӕн не сывзӕры, фӕлӕ сигнал цы ифтонгады фӕрцы лӕвӕрд цӕуы, уый бынтондӕр кӕй базӕронд ӕмӕ кӕй хъӕуы раивын. Как можем, так и ремонтируем. Фӕлӕ они быстро выходят со строя, и поэтому у нас возникают проблемы. Нужны финансовые средства, чтобы новые приобрести. Рен, вот 10 лет оборудование стоит, и, конечно, будет износ не 100%, а почти 200% износ. Мӕнӕн уый у стыр проблемӕ. Надо вообще-то сейчас в России полностью перешли на цифровое вещание. Вы, наверное, в курсе дела, что везде, не то что в России, и у наших соседей тоже цифровое вещание. Ну, обещают, может, в течение 4-5 месяцев получится, потому что уже обещают нам цифровые передатчики приобрести. Цӕмӕй ӕппӕт ифтонгад дӕр ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцӕуа ӕмӕ ног балхӕной, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты финансон фӕрӕзтӕ, кӕцытӕ комитетмӕ нӕдӕр ис, уымӕн ӕмӕ уый бюджетон организаци нӕу. Бынӕттон телеканал ӕвдисыны тыххӕй паддзахадон телерадиокомпани Ир ӕрвылаз дӕр йӕ бюджетӕй рахицӕн кӕны ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕ фиды комитетӕн, цӕмӕй телеканал ӕнӕкъуылымпытӕй куса. Фӕлӕ комитеты сӕргълӕууӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уыдон уыцы ӕхцатӕ сӕйраджыдӕр фидынц кусджыты куыстмыздӕн. В месяц получаем 530 тысяч рублей, где-то так около 7 миллионов в год. Это все идет на содержание ГУПа. И в основном вот эти деньги уходят на заработную плату и налоги. Основном. Потому что это не такие деньги, чтобы мы постоянно вот ремонтировали столько передатчиков, тем более устаревшие передатчики. И как можем, так и ремонтируем, чуть-чуть остается там. А чтобы отремонтировать один передатчик на сегодняшний день, один транзистор где-то около 50 тысяч стоит. Уымӕй дарддӕр ма комитет дзуапп дӕтты уӕрӕсейаг раззагондӕр телеканалтӕ ӕвдисыны хъуыддагӕн дӕр, Фыццаг ӕмӕ ВГТРК. Закъонмӕ гӕсгӕ ацы каналтӕ нӕ республикӕйы территорийыл сӕ алӕвӕрдтӕ кӕй ӕвдисынц, уый тыххӕй хъуамӕ фидой финансон фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ фидгӕ дӕр бӕргӕ кӕнынц, фӕлӕ ӕхцатӕ цӕуынц кӕйдӕр дзыпмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уӕрӕсейаг каналтӕ контракт бафыстой цахӕмдӕр организаци Электросвязь-имӕ, кӕцы регистрацигонд у Цӕгат Ирыстоны. Джиголаты Хасаны ныхӕстӕм гӕсгӕ Электросвязь-ы куыст ӕххӕст кӕнынц комитеты кусджытӕ сӕхӕдӕг. Мы обращались к руководству ВГТРК, Первый канал, но пока никакого ответа нет. Здесь якобы проводится парламентское расследование по этому вопросу. И пока парламентское расследование не закончится, они не решат этот вопрос. То есть в парламенте расследование происходит, проводится, то есть. И мы обращались и в парламент республики, чтобы они нам дали результаты расследования, но оттуда тоже никакого ответа пока нет. Создали они парламентскую комиссию, и решение комиссии мы ждем. Джиголаты Хасан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дзырд цӕуы ахӕм финансон фӕрӕзтыл, кӕцыты фӕрцы скъуыддзаггонд ӕрцӕуиккой бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр, куыд ног ифтонгад самал кӕнын, афтӕ ма кусджытӕн куыстмызд фидыны хъуыддаг дӕр. Нырма уал та комитетӕн баззад ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг – фӕдагурӕн куыстыты фӕстиуджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын ӕмӕ сигналы фӕдыл ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр сӕ къухы цы кадавар фӕрӕзтӕ ис, уыдонӕй скъуыддзаг кӕнын. Тедеты Роза, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Цъинагары сывӕллӕтты цӕхӕрадон ис уӕззау уавӕры, уый тыххӕй ныййарджытӕ ӕрбахадысты нӕ телеуынадмӕ. Сабидоны арӕзтад хъуамӕ райдыдтаид апрелы мӕйы, фӕлӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕ фезмӕлыд. Бынаты уыд нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы сывӕллӕтты цӕхӕрадон арӕзт ӕрцыд ацӕугӕ ӕнусы стӕсӕм азты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бӕстыхай ӕрцыд дзаллаг уавӕрмӕ ӕмӕ ис аварион уавӕры. Тӕдзыйӕ агъуыст ӕмӕ къӕвдабонты та мидӕгӕй ӕрлӕууӕн дӕр нӕ вӕййы. Кусджытӕ фӕархайынц, кӕм тӕдзы, уыцы бынӕтты исты мигӕнӕнтӕ сӕвӕрыныл, фӕлӕ уый дӕр ницы уадиссаг баххуыс кӕны. Фырумӕлӕй згъӕлынц цар ӕмӕ систӕ дӕр. Ахӕм уавӕры ис сывӕллӕтты цӕхӕрадоны хӕринаггӕнӕндон дӕр. Гуларты Мзия ӕппынӕдзухӕй тӕрсы, хӕринаг кӕнгӕйӕ цары иу хай ма ркӕла, уымӕй. Кухняйы наоборот кухня хъуамӕ сыгъдӕг, алкӕмӕй сыгъдӕгдӕр хъуамӕ кухня ӕмӕ цыди сыгъдӕгӕй уа. Нӕ сыгъдӕг кӕнын мӕ бон цы у, фӕлӕ цыди сыгъдӕгӕй уа. Ныссӕрфӕн мӕнӕ къафел дӕр ныссӕрф, ныссӕрф сенортӕ фӕндиа ныссӕрфӕртӕ ракалди, мӕнӕ хам дӕр афтӕ, мӕнӕ рудзгуытӕ арызтой мӕ ракалди къафел дӕр. Бӕстыхай аварион уавӕры кӕй ис, уымӕн ма ӕвдисӕн у мӕнӕ ацы систӕр, кӕцы аскъуыд ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй змӕлы, систӕн ӕппынӕдзухӕй згъӕлы сӕ сӕрст. Ацы залы вӕййы сывӕллӕттӕн дневной сон кӕм вӕййы, мӕ хай тынг кӕй змӕлы. Вообще мӕхӕдӕгӕй фенут, ракӕлынмӕ хъавы. Мӕ ардыгӕй кроваттӕ систам ӕмӕ сӕ фалейы рывӕрӕм, афтӕ сӕ фарсмӕ бадӕм ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнӕгау цалынмӕ сывӕллӕтты схъал вӕййынц, уӕдмӕ сӕ фарсмӕ бадынц, куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ сӕ нянятӕ дӕр. Бӕстыхай иу хай нӕ электроэнергимӕ канализаци дӕр кусынц ӕнӕ уавӕртӕй ӕмӕ сывӕллӕтты сӕрдӕй-зымӕгӕй фӕхъӕуы уынгмӕ кӕнын. Скусын ӕртадзы, мӕнӕ ам ис тынг ӕвзӕр уавӕртӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ тынг ӕвзӕр уавӕрты вӕййынц, байдайынц къӕвда нӕм куы уара, мит нӕм куы уара, уӕддӕр нӕ канализаци нӕм нӕй, дон нӕм нӕй, ӕмӕ цӕттӕмӕ фӕкӕнын байдайӕм нӕ сывӕллӕтты. Цӕмӕй ма ныххуылыдз, уый тыххӕн сӕ нӕ хъӕбысы фӕхӕссын байдайӕм, зонтикты бын сӕ фӕхӕссын байдайӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ма суазал уой ӕмӕ ма фӕрынчын уой. Сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ ехусы къух фӕдаргъ кӕны районы ахуыры хайад, самал сын кодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентар ӕмӕ техникӕ, фӕлӕ сӕ ӕвӕргӕ дӕр не скодтой, уымӕн ӕмӕ зӕронд телтӕ нӕ бафӕратдзысты электроэнергийы ӕлхъывдад. Ленингоры районы администраци ныр афӕдзӕй фылдӕр ныфс ӕвӕры бӕстыхай капиталон ӕгъдауӕй сцалцӕг кӕнынӕй, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ рахастой ахӕм фӕндон, цӕмӕй бӕстыхайӕн раивой ӕрмӕстдӕр йӕ агъуыст ӕмӕ уый та сабидоны проблемӕ кӕронмӕ нӕ аскъуыддзаг кӕндзӕн. Зӕгъӕн нын байдайынц, ремонт ӕй кӕнӕм, фӕлӕ та рӕстмӕ дзуапп нын ничи кӕны. Рӕстмӕ дзуапп нын ничи дӕтты. Ӕмӕ нын загътой, куы скъоламӕ рахиздзыстут, стӕй июны, стӕй июлы, фӕлӕ нымадӕр нӕ бӕстыхай афтӕ нӕ ремонтӕй лӕууы. Мӕнӕн Кӕд хъуамӕ рывнӕлдтаиккой? Кӕд хъуамӕ рывнӕлдтаиккой? Хъуамӕ рывнӕлдтаиккой, загътой нын, куыддӕр фыццаг ныццагътой апрелы, стӕй ныццагътой май. Стӕй иумӕ мӕн уӕдмӕ сӕрд дӕр фӕцӕуы, фӕлӕ махмӕ дӕр къӕвда нӕм куы вӕййы, уӕд нӕ партатӕ стъолтӕ рабырын кӕнӕм, ныссӕрфӕм ӕмӕ та сӕ фӕстӕмӕ сывӕрӕм. Мӕ нын ахӕм стыр агъуысты бӕстӕ нын куы саразиккой цъус йӕ бӕстыхай гыццыл дӕр уӕд зданийы, фӕлӕ нӕуӕг ам уыйас цыдӕр хъӕуы аразын инженер нӕ дӕ, фӕлӕ хой адӕймаг у нӕ. Ныфс куыд бавӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕм хъуамӕ рывнӕлдтаиккой апрелы мӕйы, фӕлӕ ацы хъуыддаг ӕргъӕвд ӕрцыд. Ныййарджытӕ сӕ ӕнӕразыдзинад ӕвдисынц сывӕллӕтты цӕхӕрадоны уавӕры фӕдыл дӕр, ӕрӕмбырд кодтой къухфыстытӕ дӕр ӕмӕ сӕ бавдыстой районы администрацимӕ, фӕлӕ абоны онг дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дзуапмӕ. Ныййарджыты ӕмӕ хъомылгӕнджыты тыхсын кӕны уый дӕр ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕджы сывӕллӕттӕ кӕй уыдысты бӕстыхайы мидӕг. Я родитель. Мой ребенок ходит в этот садик. Этот садик в ужасном аварийном состоянии. Нам предложили сделать крышу, только крышу. Но и сказали, чтобы чтоб дети ходили в садик во время ремонта. И я как родитель категорически против, чтобы мой ребенок ходил в этот садик во время ремонта. Как этот ребенок должен спать, если там будет такой шум, такой пыль? Ну, я категорически против. Цъинагары сывӕллӕтты цӕхӕрадон ацызылд у иунӕг ӕмӕ дзы уавӕртӕ куы уаид, уӕд сабиты нымӕц уаид бӕрӕг фылдӕр. Ардӕм сабиты кӕниккой Васхъӕутӕй дӕр. Цалынмӕ фарст скъуыддзаггонд цӕуы, ома бӕстыхай капиталонӕй сцалцӕг кӕной ӕви нырмӕстдӕр йӕ сӕр раивой, уӕдмӕ та хуыздӕр уаид зӕронд бӕстыхайы бынтондӕр ахафын ӕмӕ ног цӕхӕрадон саразын, кӕцы ма лӕууид фидӕны фӕлтӕрӕн дӕр. Битеты Ирина, Коцты Аида, информацион рауагъдабон. Ацы сӕрд дӕр та Гуфтайы астӕуккаг скъолайы бӕстыхайы арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты сӕрдыгон лагерь. Ам баулӕфдзысты 180 сывӕллоны онг. Ныр фыццаг фӕлтӕры чи ис, уыдонӕн сӕ фылдӕр ам фыццаг хатт нӕ улӕфынц ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрвылхатт дӕр сӕ рӕстӕг арвитынц хъӕлдзӕгӕй. Скъолайы бӕстыхай цӕттӕ кӕнын райдыдтой развӕлгъау, цалынмӕ фыццаг фӕлтӕр сывӕллӕттӕн ӕрбацыдысты, уӕдмӕ. Хатӕнты фыццаджыдӕр сывӕрын хъуыдис сынтӕджытӕ ӕмӕ стӕй та хӕрӕндон бацӕттӕ кӕнын. Отдых – это солнце, воздух и вода. И, конечно, обязательно программа. Интеллектуальные игры будут, спортивные мероприятия будут, соревнования, походы будут обязательно, конкурсы будут. Ну, у нас лагерь вообще на базе вот раньше вот этих пионерских лагерей. Вот на базе вот это. Ну, режим. Режим, многие ребята, конечно, им тяжело привыкать к режиму, но они сразу после первого дня уже вливаются. Сывӕллӕттӕ ацы бонмӕ сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ Гуфтайы лагерь кусы цалдӕр азы дӕргъы ӕмӕ скъоладзауты хсӕн ссис популярон. Лагеры хайадисджытӕм бынат ӕнхъӕлмӕ кастысты хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ сӕ раздзогтӕ. Сывӕллӕттӕй бирӕтӕ хорз зонынц кӕрӕдзи, уымӕн ӕмӕ фарон дӕр уыдон лагеры иумӕ арвыстой дыууӕ къуыри. Фыццаг бон скъоладзауты зонгӕ кодтой лагеры фӕткимӕ, алы сахат дӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Здесь я встретила очень много новых знакомств, друзей. Здесь очень активный отдых. Каждый день куда-то на речку идем. Всегда очень вкусно кормят. Вожатые всегда за всем следят. В общем, я здесь второй раз. Надеюсь, в этот раз будет еще лучше, чем в прошлый. Ӕдӕппӕт 60 сывӕллоны алы скъолатӕй сӕ сӕрдыгон улӕфтыты арвитдзысты республикӕйы территорийыл, уый у ахуырад ӕмӕ зонады министрады сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу. Лагеры организатортӕн сӕ зӕрды ис ноджыдӕр иу фӕлтӕр сорганизаци кӕнын, кӕд сӕ сӕ фадӕттӕ самоной, уӕд. Будет четыре отряда. Каждого отряда, конечно, свой вожатый. У нас, конечно, начальник лагеря, организатор, физрук, медсестра обязательно. Очень мы внимательно следим за этим, потому что особенно здоровье детей в загородных лагерях очень такое пристальное внимание это требует. И от МЧС есть разрешение. Вот санэпидемстанция тоже предварительно знает, какие здесь возможности организации лагеря, но мы их вот сейчас ждем, они подъедут сейчас тоже, опять еще проверят, и я думаю, что все будет нормально. Да, а, кстати, хочу сказать еще, что у нас, вот видите, уже охрана круглосуточная. Официалон ӕгъдауӕй лагерь гом ӕрцӕудзӕн дыууӕ боны фӕстӕ. Ацы бонмӕ раздзогтӕ сывӕллӕттимӕ иумӕ бацӕттӕ кӕндзысты концертон программӕ, срӕсугъд ын кӕндзысты йӕ алыварс. Иумиаг архайдтыты та сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ схӕлар вӕййынц хуыздӕр ӕмӕ ссарынц ног хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Плитъяны Хъуцты Александр, информацион рауагъдабон. Ныр та базонгӕ у спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Горӕт Чебоксары уагъд цыд Уӕрӕсейы чемпионат рог атлетикӕйӕ. Паралимпиаг ерысты майдантыл тох кодта цхинвайлаг лӕппу Къобесты Вадим. Вадим архайдта ӕртӕ дисциплинӕйы ӕмӕ сӕ дыууӕйӕ рамбылдта бронзӕ майдантӕ. Уый стыр ӕнтыст у 15 азы спортсменӕн, кӕцы фыццаг хатт хайад райста ахӕм ӕмвӕзадыл ерысты. Тренертӕ Кокойты Хох ӕмӕ Бибылты Аллайы хъомылгӕнинагӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд 100 метр ӕмӕ 400 метрмӕ згъорынӕй. Тынг райгонд стӕм, тынг хорз результаттӕ равдыста. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кастыстӕм ацы результаттӕм. Ӕнхъӕлӕджы нӕ уыдысты. Йӕ результаттӕ ноджы фӕхуыздӕрӕй-фӕхуыздӕр кодта. Бакандидат уӕлыгъди алкӕцы дистанцӕмӕ дӕр, ӕртӕ дистанцӕмӕ дӕр. Тынг райгонд стӕм. Дарддӕр дӕр цӕттӕ кӕндзыстӕм ахӕм соревнованиятӕм дарддӕр дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм хуыздӕрӕй-хуыздӕр результаттӕм. Ин сборный Россия жестимӕ, ин дарддӕр сборный Россия итнан сбортӕмӕ. Сенат рефа кӕнджимӕн дарддӕр дӕр уже успехтӕ хуыздӕртӕ сты. Размӕ хам рефа кодтам мӕ кӕм стимул нӕ фӕкодта, кӕм стар, кӕм куыддӕр. Ин та уже дарддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр джини. Рог атлетикӕйы скъолайы директор Цъӕхилты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ Къобесты Вадимӕн ис хорз фидӕн. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр фыццаг хатт фембӕлдтӕн ахӕм паралимпийский федераци, ӕндӕр федераци у, ӕндӕр правилатӕ ис. Мӕцӕл мӕхӕдӕг дӕр фыццаг хатт фембӕлдтӕн. Мандатный комиссия хызтыстӕм, уыдон дӕр ерын базыдтон. Нӕхъӕн уым дӕр тынч спортивный класс. Спортивный класс теннис инвалидностумӕ гӕсгӕ. Ма Кобесовӕн радтой 46-й класс. 46-й уыдон 47-й класс уыдон иумӕ выступать кӕнынц. Значит, гостренер чи у паралимпийский легкоатлетика, уыимӕ дӕр базонгӕ стӕм, тынг ӕхсызгон уыдис, что мах стӕм Южный Осетия даже на сет кодта мах регионы дам нӕ развиваться кӕнӕм, дам сидӕрддӕр хъӕуи дам мах хай, ови дам саразыстӕм. Мӕ лӕппутӕ Вадим та сӕ зӕрдӕмӕ вообще тынг фӕцыдис, уымӕн ӕмӕ у мӕлых сӕрдасӕдзы сӕ фынддӕсазыл сӕ ӕнӕхъӕнӕй ӕмӕ паралимпиецтӕн у афтӕ уыдонмӕ юношатӕ ӕмӕ юниортӕ нӕй. Ис сӕм дыууӕ группӕйы, взрослыйтӕ ӕмӕ молодежы нымад цӕуынц. Мӕ энал сӕ 15 азмӕ йӕ бон у мӕ йӕ группӕйы выступать кодтой 23 лет кӕсы, 22 лет кӕсы ахӕм адӕм. Мӕнӕй дӕр сӕ хистӕртимӕ уыдис. Иннӕ азы ныдженис этот первенство мира Европӕйы стӕр горӕт Сӕвджынджы дӕр бӕстӕ. Ахӕм уыдысты нӕ бон хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.